Kekhe, tal bai salni bisingo chwng bobono bisi nangkuk? Tal sir. Tamo khe? Tal chwngno horo pohor rwo, jephru chini samung nango. Phiya sal salo se pohor rwo, jephru chini samungno nangya. Akon sir, nwng to ano daily question swngo, hinkhe ang bo nono tini waisa swngnai sini question. Do akon Kekhe, tam swngna muchung swngdi. Sir, nwng jephru lama twi himwi phaio, aphuru lamao kaisa 100 taka note tei kaisa 500 taka note kwlaijak nukhe nwng bobono khochanai, 100 taka note da nakhe 500 taka note? O, ang to 500 taka note no khochanai Kekhe. Sir, tam nwng abo siya hai khe kok sai tong khe, ang hinkhe duita no khochakhamu. Sir, ang waisa phuru Africa jongolo Royal Bengal Tiger bwthar khibi baikha. Are dur kobor, tam sai tongkha nwng abo? Africa jongolo kunu Royal Bengal Tiger se kwrwi, nwng boro Royal Bengal Tiger bwthar hwn sai tongkha? Are kobor, bahai khe tongnaisa, ang sir bebak bwthar khibi baikha hinkhe. Akon sala do Kekhe, tense koita tong, tai bini mung tamo tamo? Tinta tongo sir, kaisa khe past tense, tai kaisa present tense, tai kaisa khe future tense. Akon do, joto tense ni no kaisa kaisa example rwla sa. Akon sir, miya ang nini bwsajwkno nukha, obo hinkhe past tense. Tabuk ang nini bwsajwk bai hamjak tongo, obo hinkhe present tense. Tai kaisa hinkhe khwna ang nini bwsajwkno twi kharwi thangnai, obo hinkhe future tense. Buda bujikha sir? Akon Kekhe sala do, bo tok bwkrang tong phano biri maya? Obo ba belai kwlai sase bwle sir. Je thwijak tok bono biri maya ta. Akon Kekhe sala do, selfish tamno hwn? O, je selfie photo bunai, bono no hwno selfie sir. Oi Kekhe, tam cigarette nwng tongsa nwng? Ha. Saimaya de Kekhe, cigarette nwngkhe ayuk komio hwnwi? Hinkhe tam khaikhe ayuk bai rwnai se sir? Daily no mwnwi tongdi, hinkhe ayuk bai rwnai. O, hinkhe sir, tabukni simi mwnwi twi cigarette nwng sinai. Kekhe, ang nono koyekta opposite meaning swngnai do, ulta ta ulta. Do akon swngdi sir. Kaham. Hamya. Thangdi. Phaidi. Naithok. Sitra. Chup wngsidi. Sai tongdi. Wngkha, wngkha, bathak sidi. Wngyakho, wngyakho, sai tongdi. Thai Kekhe, stop! Kekhe, nwng ulo torwi tamo khainai? Kaijaknai sir. Ang nono swngma kahai se, nwng torwi tamo wngnai? Jamai wngnai. Are, ang nono obo se swngo, nwng torwi tamo mana muchung? Bihik. Nwng torwi nini ama babuni bagwi tamo khainai? Bihikno tubui phainai. Are kobor suluk, nwng torwi nini ama babu song nini thani tamo asai tong? Suk asai tongo. Are, nini langmani uansukmung tamo? Kaijaknani. Kekhe, nono miya pori phaidi hinwi samani, nwng poriya phaikha? Pori maliya, madam. Tamni, miya poriliya diba nwng? Madam, jephuru ang porina achugo, aphuru no current thangwi paikha. Hai phano current taisa phaikha na blasa? Ee, current to phaikha. Hai phano ang taisa porina achuk kheno current thang paio kha, madam. Aboni pore khe taisa current phaiya diba? Current to taisa phaikha. Hai phano ang taisa porina achukliya, madam. Ang taisa porina achuk kheno current thangnai hinwi uansugwi. Hinkhe tamni ani bagwi buino bejal khai tong sinai ba madam? Madam, ang nono kaisa question swngna muchungo, swngwi da mano? Swngdi, swngdi, tangwi swngwi maya wngnaisa? Akon madam, Gandhijini bokhorogo tamni bagwi bwkhanai kwrwisa? Tamo khe bo kubui kok sao, chala kokrok saya, a bagwi. O, tabuk se saimano, bwrwirokni bwkhanai tamni bagwi kolok? Khe khe, sala do, bo manwi bo kaisano, hai phano bini mung kwbangma. Bwkhanai madam. Tamo khe? Bokhorogo tongnaino khe hwno bwkhanai, mokol saka tongnaino khe hwno mokol bori, khwkchwi sakao tongnaino khe hwno sengkari, khoklaio tongnaino khe hwno khokchai, hinkhe khaklao tongnaino khe hwno khaklai bikhumu, hinkhe. Wngkha wngkha khobordar, tai tola ta ongkhor sidi. Khe khe, nwng ulo torwi tamo wngna muchung? Teacher wngna muchungo, madam. O, kaham kok. Tamni bagwi teacher ba wngna muchung sa? Doctor, engineer wngna muchung ya diba? Tamo khe madam, teacher hinkhe khali question swngkhe no wngo, answer sana nangya, answer maya phano chugo. Khe khe, sala do, hospital o doctor rok jephuru kunu rugino operation khaio, aphuru doctor rok tamni bagwi niji nijini mwkhango mask rwui mwkhang kholop tonsa? Operation khaiphuru kunu chaya rok khai rijak phano rugi saimaya jat, bo doctor chaya khaikha, bo doctor tamo khaikha, abo saimaya wngna bagwi. Khe khe, sala do, tabukni jorao current tabuk phano swnamjakya kho hwnkhe tabuk tamo wngwi tonglaikhamu? Tai tamo wngnaisa madam, jotoni nogono lamp phwnangwi TV nailaijak wngkhamu ta. Bo sabo mostan wngkha tabuk le, kamchwlwi se bokorong tisajak. Tabukno ta mostan wngna jora ba, tabuk master chakri khai tong hwnkhe ba, tabuk mostan wngya khe tai buphuru wngnai sila khe khe. Akon bahai wng tongkha sagri khe khe, belai no mar wng tongkha bo. Mar no sir, mar no. Nwng se nayok wng tong sibla school ni. Hai di bo khe khe, hwnkhe le saimala liya. Mwkhra bo hai khe bo se mar sajaknai jong tiro. Sitalang le. Tam hunu hunu sa khe khe, tam hunu hunu sa. O sir, nwng perfect wng tongkha hwnba da body bai aku bai. Wa, wa. Style sim si tong si nwng khe khe. Miya pora rohman porikha hai kya, abo sagari bo porikha. Ba, sir nwng hai chwrai rok hai pora mang na phu. Tamo pora mang na, class 1, 2 pornai rok se nogo poriya hinwi pora bo na bwle. Chupchap pora pori phaikhe pori absa sadi ano. Sir, miya pole porjak liya, miya kisa park o thangmani yar song bai DSLR bai photo bumani abo edit khaimang, khaimang, khaimang hor wng thangkha. Facebook o upload khaina hwnmani khai se maliya. Akon sitara rok no tai edit khai hinwi naithok ri man sisa. Pole poriya edit tipo edit bo se. Kara khikor rok no jesba huri bo phura phurba hain hai tongnai bile ta khe kisi tite phuru aswk si kok. Ba sir nono thasing naithok ani samla nwng kubui kubui naithok hinwi hai hin sai tongkhe. Mwkhra bura hai bo se.